C'est ça? Oui. Bonjour les amis, aujourd'hui une nouvelle vidéo. Aujourd'hui j'essaie de pêche à la traîne. Ah, faut mailler. Ah, là oui. Oh, hop, hey. Bonjour les amis, aujourd'hui une nouvelle vidéo. Aujourd'hui j'essaie de pêche à la traîne. Bon, c'est une première pour moi, on va essayer, on va voir. Pour ça, on a acheté des hameçons numéro 4. Ensuite, petit lait à soupe. Ensuite, on a pris le plomb, un peu de vent. Ensuite, on a pris le plomb 80 grammes, 10 plombs 80 grammes. Comme c'est une première pour moi, elle est sûre que le plomb s'est cassé. L'objectif, c'est d'attraper poisson à la traîne. On va essayer d'avoir. Bon, aussi. Bon, ça fait le montage. Le plomb 80. Petit tourniclé. Si vous avez des conseils à donner à moi concernant la traîne, n'hésite pas en commentaire. Moi la prochaine fois, il y aura plus de chance. S'il y a des connaisseurs. Comme bas de ligne, 1m50, 2 mètres de verration 50. 1 mètre, 1m50, là. Le petit lait à soupe. Bon, mais là ça y touche au fond. Et il traîne sur le fond. Si le plomb ne casse pas. Hein. On va finir mailler. Bon, premier plomb cassé.
Deux lancers, premier plomb cassé. Bien parti. Bon, notre hameçon a pété. Hop, premier. Ah oui. Ah là, là. Ah oui, la lancé avant trappe ça. Hein. Bon, notre hameçon sort de péter. Là, du coup, nous est au moins. On est déjà à 6 hameçons perdus, 4 plombs et 1 poisson pêché. Bon, on n'est pas trop rentable, mais bon. Bon, on va aller un petit peu plus haut là-bas. On va essayer. Allez, ça, ça les amis. Ah là oui. Ah bon, mon plastique alors. Hop, hop, hey. Aïe. Bon, troisième poisson déjà. À peine échappé là. Et on dirait là.
Le vent l'a levé. On va le manger.
Les amis, mon e-book est disponible pour seulement 2 €. Les recettes de Dio le rayonné. Le lien se trouve dans la description.